الصحة والعافية. اليوم مختبرنا عن موضوع ال viscosity، وياكم محدثتكم مدرس هبة صباح بالاشتراك مع زميلتي مدرس زينة داود. Introduction. Viscosity is an expression of the resistance to flow of a system under an applied stress. The more viscous a liquid, the greater the applied force is required to make it flow at a particular rate. يعني كلما كان عندنا ال liquid يكون more viscous، كل ما راح نحتاج إلى قوة أكثر حتى يصير به flow من ال container اللي يحتوي به. This lab is concerned with the flow properties of dilute colloidal system and the manner in which viscosity data can be used to obtain the molecular weight of the material comprising the dispersed phase. Viscosity studies also provide information regarding the shape of the particles in solution. يعني الهدف من دراسة ال viscosity راح ندرس ممكن من خلال دراسة ال viscosity راح نعرف ال colloidal system، راح نقدر أيضا نحسب ال molecular weight of the system. Material classified according to the type of flow and deformation into Newtonian and non-Newtonian. Newtonian examples of a Newtonian system: water or any simple liquid, gelatin solution, olive oil, glycerin, castor oil, chloroform, and ethyl alcohol. Non-Newtonian system. Example of non-Newtonian system like complex liquid or any system which contain polymers like colloidal solution, emulsion, liquid suspension, and ointment. The classification will depend on whether or not their flow properties are according to the Newtonian system. رح نعتمد بال classification of Newtonian or non-Newtonian system، رح نعتمد إذا كانت ال flow properties تعتمد على Newtonian laws or of flow، يعني تعتمد على هذا القانون أو ما تعتمد عليه. فرح نقسم بشكل عام أي solution أو أي liquids عندنا إلى Newtonian or non-Newtonian. Einstein equation، هاي هي المعادلة العامة اللي راح نعتمد عليها باشتقاق قانون ال viscosity. Viscosity of the dispersion equal to viscosity zero, which is the viscosity of the dispersed medium, multiplied by 1 plus 2.5 volume fraction. هذا القانون العام اللي من عنده راح نشتق أنواع مختلفة من ال viscosity، وأنتم مطالبين بحفظ كل القوانين الخاصة بأنواع ال viscosity. بالبداية القانون العام حتى نفسره، the viscosity of the dispersion. المقصود viscosity of the dispersion، مثلا كان عندنا gelatin powder ذوبناه بال water فحصلنا على gelatin solution. إذا ال viscosity of the dispersion نقصد به ال viscosity of the gelatin solution، يعني ال viscosity للمحلول النهائي equal to the viscosity zero، ال viscosity of the dispersed medium اللي هو المذيب اللي استخدمناه حتى بالتحضير مالتنا حتى نحصل على ال final solution، اللي هو غالبا ما راح نعتمد على ال viscosity of water، يعني دائما احنا نستخدم ال water ك dispersed medium. ال volume fraction، هذا الرمز يرمز لل volume fraction of colloidal particles. شنو تعريف ال volume fraction؟ The volume fraction is defined as the volume of the particles divided by the total volume of the dispersion. It is therefore equivalent to the concentration term. يعني ال volume fraction يمثل لي volume of the particles divided by the total volume of the dispersion. لهذا ممكن نعوض عن ال volume fraction بال concentration. Residual viscosity coefficient may be defined with respect to the equation. These include relative viscosity, relative viscosity، هذا الرمز مالتها، specific viscosity هنا specific SP، بس ناخذ المختصر، intrinsic viscosity and reduced viscosity. راح نشتق عدة أنواع من ال viscosity من قانون أينشتاين. راح نشوف أول اشتقاق. قانون أينشتاين احنا عرفناه، راح نقسم طرفي المعادلة على viscosity zero. إذا الطرف الأيسر حيصير عندنا ال viscosity of the dispersion over the viscosity of the dispersed medium equal to 1، حيبقى بالطرف الأيمن 1 plus 2.5 في ال volume fraction. ال viscosity of the dispersion over the viscosity of the dispersed medium هاي تمثل لي relative viscosity، يعني هذا الطرف الأيسر راح يمثل لي ال relative viscosity. الاشتقاق مطلوب منكم انه تفهموه، اما القوانين النهائيه هسه حنشوفها بال slide الجاي، هي هاي المطالبين انتم بيها انه تحفظوها. الاشتقاق مطلوب انه بس تفهموه شلون بدنا نشتق كل نوع من انواع ال viscosity. الطريقة الثانية، الاشتقاق الثاني، حيصير ال viscosity عندنا احنا of the dispersion على ال viscosity of the dispersed medium. هنا رقم 1 راح نقله من الطرف الأيمن إلى الطرف الأيسر، فحتصير عندنا viscosity of the dispersion over the viscosity of the dispersed medium minus 1. هذا الاشتقاق هنا أو هذا الطرف راح يمثل لي ال specific viscosity اللي هي تساوي لي ال relative viscosity minus 1. في حال إذا قسمنا الطرفين على ال volume fraction، ايش راح يصير عندنا؟ النتيجة حتكون ال specific viscosity اللي طلعناها، اللي هي من هذه المعادلة مالتها، اللي تساوي relative viscosity minus 1، راح أقسمها على ال volume fraction، ونقدر قلنا نعوض ال volume fraction بال concentration. ال concentration طبعا هنا لازم تكون gram per 100 مول، لازم تكون الوحدة مالتها gram per 100 مول، فبالنتيجة راح أقدر أحصل على ال reduced viscosity. هسه طبعا راح ناخذ ملخص لقوانين كل نوع من انواع ال viscosity، هي هاي اللي مطالبين انه انتم تحفظوها حتى تقدرون تطبقوها باي مسألة. هسه اخذنا relative viscosity، specific viscosity، reduced viscosity. النوع الرابع من انواع ال viscosity هي ال intrinsic viscosity. راح نقدر نحسبها من الرسم. في حال إذا خلينا ال specific viscosity على concentration، اللي هي شو تمثل لي؟ reduced viscosity، is plotted against the concentration and take the line extrapolated to infinite dilution. The intercept is known as the intrinsic viscosity. هذا الرمز مالنا is used to calculate the approximate molecular weight of polymers according to Cohen-Hawing equation. The intrinsic viscosity equal to K multiplied by M alpha. K and alpha are constant of a particular polymer solvent system. M equal to the molecular weight. ال K وال alpha هي قيم ثابتة. قيمة ال K 1.7 في 10 minus 5. الألفا تساوي 1. إذا النوع الرابع من أنواع ال viscosity اللي هي تمثل لي ال intrinsic viscosity إلها معادلة خاصة بها، لكن أنا شلون أحسبها؟ أحسبها بطريقة واحدة فقط، عن طريق الرسم. في حال إذا خلينا القيم الخاصة بال reduced viscosity على ال y axis، والتراكيز اللي حتكون موجودة عندي، اللي حسب اللي طبعا التحضير اللي احنا راح نحضره، راح نخليه على ال x axis، راح احصل على فد علاقة خطية ما بين كل تركيز مع ال viscosity الخاصة به. في حال هذا ال line من اسوي له extrapolated وراح اسقطه على ال y axis، نقطة الالتقاء هنا شو تمثل لي؟ تمثل لي ال intercept. قيمة ال intercept هي مساوية إلى قيمة ال intrinsic viscosity. بعد ما أحصل القيمة من الرسم أطبقها بهذا القانون. من أطبقها بهذا القانون ايش راح أقدر أحسب؟ راح أقدر أحسب ال molecular weight. واحنا ذكرنا بأول slide إنه من أهداف دراستنا لل viscosity أني أقدر أحسب ال molecular weight لل colloidal particles. فإذا شلون نحسب ال molecular weight؟ راح نحسبها من هذا القانون اللي هو Cohen Hawing equation. الملاحظة اللي نأكد عليها إنه ال C، حتى نستخدم هنا بالرسم ال C اللي concentration، اللي هي تعوض لي عن ال volume fraction، لازم تكون expressed in a gram of colloidal particles per 100 ml of the total dispersion. لازم تكون الوحدة بال grams per 100 مل. A relative viscosity equal، قلنا ال viscosity of the dispersion over the viscosity of the dispersed medium. ذكرنا سابقا دائما ال dispersed medium راح يكون هو ال water. إذا we have to divide by viscosity of water whatever the medium. Viscosity of water equal to 1 Cp. ال Cp هي هاي وحدة ال viscosity. إذا أنا من أريد أحسب ال relative viscosity دائما راح أقسم ال viscosity اللي راح أحسبها لل dispersion، راح ناخذ المعادلة اللي نعتمد عليها بحساب ال viscosity of the dispersion، نقسمها على ال viscosity of water. ال viscosity of water هاي القيمة المطلوب منكم أنتم تحفظوها، تساوي equal to 1 Cp. Viscosity of water equal to 1 Cp. إذا راح أقسم قيمة ال viscosity، راح أقسمها على 1. بما أنها قيمة ال viscosity بال Cp و viscosity of water Cp، إذا تختصر الوحدات، ال relative viscosity حتكون الرقم بدون وحدة. أول نوع من أنواع ال viscosity عرفنا القانون مالتها. هذا ال slide جدا مهم لأنه هو دا يلخص القوانين الخاصة بكل نوع من أنواع ال viscosity. إذا أولا عندنا ال relative viscosity تساوي the viscosity of the unknown liquid أو viscosity of the dispersion divided by the viscosity of water. قيمة ال viscosity of water تساوي 1. Specific viscosity تساوي relative viscosity minus 1. قيمة relative viscosity ناقصا 1 تساوي قيمة ال specific viscosity. أيضا هنا الرقم حيكون بدون وحدة. Reduced viscosity، طبعا هذا هو المختصر لل reduced viscosity، تساوي specific viscosity divided by the concentration. قيمة ال specific viscosity راح أقسمها على ال concentration، مثل ما ذكرنا ال concentration هي بالجرام per 100 مول. يعني إذا كانت الوحدة مختلفة لازم نحولها ونخليها جرام per 100 مول. النوع الرابع من ال viscosity هو ال intrinsic viscosity. مثل ما ذكرنا نقدر نحسبه، أما إذا كانت عندنا ال molecular weight معلومة نقدر نطبق هذا القانون ونحسب ال intrinsic viscosity. أما إذا كان إحنا المطلوب من عندنا نحسب ال molecular weight فال intrinsic viscosity راح نقدر نحسبها فقط من خلال الرسم. إذا هذا ال slide جدا مهم لأن هو دا يلخص لي كل أنواع ال viscosity. لازم نحفظ كل نوع من أنواع ال viscosity والقانون الخاص بها. ال capillary viscometer. Both viscosity 0 and viscosity may determine using capillary viscometer. The viscosity of a Newtonian liquid may be determined by measuring the time required for the liquid to pass between two marks as it flows by gravity through a vertical capillary tube known as Ostwald viscometer. إذا أني ال viscosity لأي liquid أقدر أحسبه من خلال استخدام ال capillary viscometer. ال capillary viscometer هو عبارة عن vertical tube. راح أضيف السائل اللي أنا أريد أحسب ال viscosity إله. بعد إضافة السائل بهذا ال vertical tube اللي هو حيكون تقريبا شكله U shape، راح استخدم sucker in order to suck the air until the liquid reach to the start mark. راح نسحب الهواء إلى حد ما ال liquid راح يوصل إلى ال start mark اللي هي هنا ال start mark A. بعدها راح نسحب ال sucker وراح نستخدم stop watch طبعا بالثواني، راح نحسب الوقت اللي يحتاجه هذا ال liquid حتى يعبر من ال start mark A يوصل لل start mark B. راح نثبت هذا ال time، هذا راح نسميه ال flow time، flow time for the liquid. بعدها راح نستخدمه ونطبقه بمعادلة. بعد ما نطبقه بالمعادلة راح نقدر نحسب ال viscosity. طبعا هو يعتمد هنا ال flow by gravity، يعني يعتمد على انه ده يصير بال flow بسبب قوة الجاذبية. The time of flow of the liquid under test is compared with the time of liquid of known viscosity, usually water, to pass between two marks. دائما أي liquid ما معروفة ال viscosity إله، راح أحسب له هنا ال flow time، راح أقارنه بال viscosity of known liquid إلى liquid معروف اللي هو راح نعتمد عليه هو ال water. راح نحسب أيضا ال flow time لل water حتى نقدر نطبقها بالمعادلة. إذا حساب ال viscosity إلى أي liquid باستخدام ال capillary viscometer، وبهاي الطريقة بس مجرد نضيف ال liquid نسحب باستخدام ال sucker راح نسحب الهواء حتى نوصل ال liquid لل start mark A. بعدها نحضر ال stop watch، نسحب ال sucker ونبدي نحسب ال flow time of the liquid from start mark A to stop mark B. هذا ال flow time بالثواني راح نثبته يمنا وراح نشوف شلون نطبقه بالمعادلة. المعادلة اللي راح نستخدمها حتى نحسب ال viscosity إلى أي liquid، the absolute viscosity of unknown liquid اللي هو viscosity 1 هنا هي حتعبر لي عن كل ما يتعلق بال unknown liquid is determined by substitution the experimental values in equation. هنشوف viscosity 1 over viscosity 2 equal to P1 T1 divided by P2 T2. طبعا من نكتب القانون لازم نفسر الرموز اللي موجودة داخل القانون، لازم نعرف كل رمز هو شو يمثل لي. Viscosity 1 هي ال viscosity of unknown liquid، يعني هي اللي حتكون المجهولة. Viscosity 1 هي اللي حتكون المجهولة اللي أنا داريد أحسبها إلى unknown liquid. ال P1 تمثل لي ال density of unknown liquid، ايش قد ال density مالته، هاي محسوبة ورأسا نطبقها بالقانون. ال T1 حيمثل لي ال flow time in seconds for the unknown liquid. ال flow time، إذا هذا ال T1 هو أقدر أحسبه من خلال الشغل مالتي باستخدام ال capillary viscometer. ايش قد ما كان عندي ال flow time بالنسبة لهذا ال liquid راح أطبقه هنا بالقانون. ال N2 تمثل ال viscosity of water وتساوي 1 Cp. ال P1 تمثل ال density of water و equal to 1. ال T2 هي ال flow time in seconds of water. احنا أيضا ناخذ ال water وبال capillary viscometer ونحسب ال flow time لل water from the start mark to the stop mark. نشوف ايش قد ال flow time نثبتها هنا T2. فمن تجينا مسألة ونكتب هذا القانون لازم نفسر كل رمز هو شي يمثل لي بالبداية، بعدين يلا نطبق الأرقام. طبعا هنا viscosity 1 من راح تطلع لي ايش قد الوحدة مالتها، حتكون بال Cp 1 Cp هي بال poise او centipoise اللي يعني مختصرها 1 Cp وتساوي 0.01 من ال poise. فلازم نطبق القانون بشكل صحيح. إذا ال viscosity of unknown liquid هي حتكون المجهولة اللي هي رقم 1، والوحدة مالتها حتكون Cp. ننتبه هنا الوحدة Cp، لكن أنواع ال viscosity الثانية اللي هي من نريد إحنا نطبقها ال relative، ال reduced، ال intrinsic، ذيك كلها تكون بدون وحدات. هسه راح ناخذ مثال ونعرف شلون نطبق القانون. Experimental work راح نحتاج water، glycerin، 1% gelatin solution، volumetric flask 50 cc، pipette، capillary viscometer، suspended level viscometer. To determine the concentration of unknown, prepare different concentration weight by weight of glycerin in water 2%, 5%, 10%, 15%, 20 and 25. 50 mol of each one. هنحضر تراكيز مختلفة للجليسرين in water. Measure the viscosity of this solution by the viscometer. Knowing that the density of each solution، هنا density يعني لل2% ال density هي 1.003، لل5% هي 1.005 وهكذا. Respectively, then find the relative viscosity and draw the curve by plotting relative viscosity against the concentration. Find out the concentration of unknown from the curve by measuring its relative viscosity. The line start from 1. دائما بالرسم هنا إذا نستخدم relative viscosity، لأن إحنا بقانون ال relative تساوي viscosity of the dispersion over viscosity of water، وقيمة viscosity of water تساوي 1. فإذا بالرسم ال line راح يبدي من رقم 1. Why? Because the viscosity of water is equal to 1. The density of glycerin 1.26 and for water 1. هنشوف شلون حنطبقها للأرقام بالقانون. ال viscosity of water equal to 1 Cp، طبعا هاي تنحفظ، وال density of water equal to 1. For example for concentration 2%، يعني مثلا 2% أخذنا تركيز 2% أو حسبناه بال capillary viscometer، حسبنا ال flow time إله، فكان ال flow time required for this solution was 6 seconds، كان 6 ثواني. هذا حيمثل لي T1، يعني هذا هو ال flow time لل unknown liquid لل solution اللي احنا نريد نحسبه. And the time required for water was 5 seconds. بالنسبة للمي حسبنا ال flow time كان 5. فشلون حنطبق الحسابات بهذا القانون؟ طبعا مثل ما ذكرنا نكتب القانون، الرموز نفسرها بالتفصيل، بعدين نجي نطبق. Viscosity 1 هي حتكون المجهولة لأن هي حتمثل ال viscosity لل 2% over viscosity 2 هي تمثل لي ال viscosity of water، هنعوضها ب1 تساوي P1 ال density لل unknown solution، ال density لل2% هي 1.003، هذا هو ال density لهذا التركيز، في ال T1 اللي هو يمثل لي ال flow time in seconds اللي هو من خلال العمل مالتنا قدرنا نحسبه اللي هو قيمته 6 ثواني. Over عندنا هنا ال P2 تمثل لي density of water تساوي 1، وال T2 هم حسبنا ال flow time بالنسبة لل water كان 5 ثواني. راح نطبق المعادلة هنا، فال viscosity رقم 1 اللي هي ال viscosity of the solution تساوي 1.203 Cp. إذا هنا ال viscosity قدرنا نحسب قيمتها، والوحدة مالتها مهمة، هنا نثبت الوحدة بال Cp. من أريد أحسب ال relative viscosity ايش قد حتساوي؟ شلون حنطبق القانون؟ قيمة ال viscosity اللي طلعناها لل unknown solution راح أقسمها على ال viscosity of water. مجرد القانون أطبق قانون ال relative viscosity equal to viscosity 1 over viscosity of water. نقول 1.203 نقسمها على 1 اللي هي ال viscosity of water وتساوي 1.203. نلاحظ ال relative viscosity بدون وحدة، شنو السبب؟ لأن أنا من قسمت ال viscosity of the solution على ال viscosity of water اختصرت الوحدات، لأن هي بال CP وال viscosity of water بال CP، إذا اختصرت الوحدات فيطلع أنه relative viscosity بدون وحدة. إذا بهذه الطريقة أقدر أحسب relative viscosity. طبعا أعيد الحسابات لكل التراكيز، كل تركيز أحسب ال flow time لل solution، ال flow time لل water نحسبه مرة واحدة هو 5 ثواني، لأن هو نفس ال water أنا دا أستخدمه بالقانون بكل مرة. إذا أنا أحسب ال flow time لكل تركيز، أطبقه بالقانون بنفس الطريقة، أحسب ال viscosity لهذا التركيز، وبعدين أحسب ال relative viscosity. راح نثبتها بهذا الجدول القيم. راح نرسم ما بين ال relative viscosity وما بين ال concentration. راح نشوف شلون راح تطلع العلاقة بين ال relative viscosity وبين ال concentration. حنشوف هنا ال relative viscosity على ال y axis وال concentration حنخليه على ال x axis. فكل تركيز يقابله ال viscosity الخاصة به، ومثل ما قلنا ال line لازم يبدي من رقم 1، لأن أنا بال relative viscosity دا أعتمد على ال viscosity of water اللي هي قيمتها تساوي 1، فإذا ال line يبدي من رقم 1. بعدين الرسم راح يشمل كل تركيز، هنا التركيز يقابله ال viscosity اللي أحسبها من خلال القانون ال relative viscosity. راح نحسبهن ال relative viscosity لكل تركيز، راح نكمل الرسم، راح نحصل على هذا ال line. من خلال هذا ال line راح أقدر أي solution عندي معروف ال viscosity مالته راح أقدر أعرف التركيز. يعني مثلا هنا منطينا ال viscosity of unknown concentration، عندنا تركيز ما معروف لكن احنا نعرف ال viscosity 1.35 1.35، هاي قيمة ال viscosity. شلون اقدر احسب التركيز الها؟ هنا 1.35 من اسقطها من ال y axis، هنا هذه هي قيم ال relative viscosity، اسقطها على ال line، ونفس النقطة اسقطها على ال x. فبالنتيجة هنا راح نقدر تقريبا تطلع هنا أقل من 6 التركيز الخاص بهاي ال viscosity. إذا أقدر أعرف وأحسب تركيز المادة من خلال معرفة قيمة ال viscosity لهذا التركيز. إذا كانت قيمة ال viscosity معلومة والتركيز مجهول أقدر أحسب التركيز من خلال هذا الرسم. أي قيمة viscosity ثانية أقدر أسقطها على ال line وأرجع أسقطها على التراكيز، راح نقدر نعرف التركيز الخاص بها. To find the molecular weight of gelatin. هسه من خلال ال viscosity أقدر أحسب ال molecular weight. هنشوف شلون الطريقة اللي أقدر أحسب بها ال molecular weight. Prepare 50 ml different concentration of gelatin weight by volume 0.2, 0.4, 0.6, 0.8 from 1%. حيكون ال stock solution. Then find the viscosity and the relative viscosity of each solution by using capillary viscometer, knowing that the density of each solution are 1.05, 1.08, 1.11, and 1.2. Then find the specific viscosity which equal to relative minus 1. هسه حنشوف شلون نقدر نطبقها بالقانون. Plot the reduced viscosity over concentration versus the concentration weight by volume. The result line is then extrapolated to infinite dilution to find the intrinsic viscosity, which is equal to the intercept of the line. احنا مثل ما ذكرنا، ال reduced viscosity هي تكون مساوية لل intercept. Find the molecular weight of gelatin from the equation intrinsic viscosity equal to Km alpha, K 1.7 في 10 minus 5, alpha equal to 1. راح نشوف شلون اقدر احسب ال molecular weight. اذا كانت عندي ال viscosity معلومه، شلون راح اقدر احسبها لل molecular weight لل colloidal particles؟ عندنا تراكيز مختلفة لل gelatin solution. كل تركيز ال density لهذا التركيز حيكون معلومة. ال flow time لل water هي 5 seconds، مثل ما ذكرنا انه حسبناها بال capillary viscometer فكان 5 ثواني. هسه راح نجي نحسب كل تركيز، نحسب ال flow time الخاصة به. فمثلا 0.2% راح نحسب ال flow time بال capillary viscometer، كان ال flow time 5.5 seconds. هذا هو ال flow time باستخدام ال stopwatch، حسبت لنا الوقت كان 5.5 seconds. هسه نجي نطبقه بالقانون العام حتى نقدر نحسب ال viscosity لهذا ال solution ايش قد قيمتها. Viscosity 1، okay، over هنا الواحد هي تمثل ال viscosity of water، تساوي قلنا P1 T1 divided by P2 T2. ال P1 ال density لهذا ال solution هي 1.05 في 5.5 اللي تمثل لي ال flow time divided by 1، ال 1 هنا density of water، في 5 يمثل لي ال flow time of water. راح نقدر نحسب viscosity 1 تساوي 1.071 CP، okay. بس اول قيمة viscosity من هذا القانون حتكون عندها وحدة، وحدتها هي ال CP. راح نحسب هسه ال relative viscosity وال specific viscosity وال reduced viscosity. حنشوف هي كل وحدة بيهم معتمدة على الثانية، فكلش مهم الرقم الأول يكون صحيح حتى باقي الأرقام تكون أيضا صحيحة. إذا أول خطوة نطبق القانون العام لل viscosity حتى أحسبها. الأي تركيز يكون احنا بدنا نشتغله باستخدام طبعا ال capillary viscometer، راح نطلع القيمة ال viscosity والوحدة مالتها هي ال CP. بعدين أول نوع من أنواع ال viscosity هو ال relative viscosity، راح أحسبه، أقسم قيمة ال viscosity of the solution على ال viscosity of water، اللي هي قد قيمتها؟ هي 1 ال viscosity of water، بس لازم نكتبها. هي صح يطلع نفس القيمة، بس حتكون بدون وحدة أولا، وثانيا لازم نكتب القانون حتى نعرف انه الطالب فاهم شلون يطبق القانون. فإذا ال relative viscosity هي تساوي ال viscosity of solution divided by the viscosity of water، 1.071 قسمها على 1 وتساوي 1.071 بدون وحدة. ال specific viscosity قانونها يساوي relative viscosity minus 1. إذا نفس قيمة ال relative viscosity أطرح منها 1 وتساوي 0.071. ال reduced viscosity تساوي ال specific viscosity تقسيم ال concentration، ال specific viscosity divided by the concentration. قيمة ال specific ايش قد هي؟ 0.071، أقسمها ال concentration اللي هو ايش قد كانت قيمته؟ أنا يا تركيز دا أشتغل؟ 0.2%. إذا هذا هو التركيز، بما أنه هو نسبة مئوية و gram per 100 مل، إذا الرقم رأسا أطبقه هنا بالمعادلة مالت ال reduced viscosity حسب التركيز اللي احنا دا نشتغله. لو كنا دا نشتغل لل 0.4 نخلي هنا 0.4. إذا ال reduced viscosity تساوي specific viscosity divided by the concentration. Concentration هنا 0.2%، راح نثبتها بالمعادلة 0.2، ونقسم ال 0.071 على 0.2. حيكون القيمة 0.355. هنا عندنا راح نحتاج الأرقام بالرسم. ال reduced viscosity راح نخليها على ال y، وقيمة التراكيز على ال x. راح نرسم كل تركيز ويا ال reduced viscosity. هنا راح نستخدم بالرسم ال reduced viscosity، ليش؟ حتى اقدر احسب من الرسم قيمة ال intrinsic viscosity، يعني هي شو تمثل لي؟ تمثل لي ال intercept. اذا في حال اريد احسب ال intrinsic viscosity من الرسم، لازم نخلي على ال y axis حنخلي ال reduced viscosity، وعلى ال x راح نخلي التراكيز. كل تركيز هنا ايش قد يقابله قيمة ال reduced viscosity، كل تركيز نحسب له قيمة ال reduced viscosity، فحنحصل على فد line يربط ما بين ال viscosity وما بين التراكيز. نسوي هذا ال line extrapolated على، نسقطه على ال y axis. قيمة ال intercept هنا ايش قد قيمتها؟ نطلعها من الرسم، هي تساوي ال intrinsic viscosity. بعدين نرجع هذه القيمة نعوضها بالقانون مال Cohen Hawing equation، اللي هو K في M اس alpha. ال K وال alpha معلومة عندنا، ارقام ثابتة، اذا ال M راح اقدر احسبها، اللي هي تمثل لي ال molecular weight of the particles. اذا نقدر نحسب ال molecular weight of the particles في حال اذا قدرنا نحسب ال viscosity، وايضا نقدر نحسب من الرسم تراكيز المادة في حالة إذا كانت ال viscosity معلومة. هاي من أمثلة فوائد دراسة ال viscosity، ومن أقدر أحسب ال viscosity شنو أقدر أحسب من خلال تطبيق المعادلة أو من خلال الرسم. Thank you for listening. This session is no longer being recorded. الأسبوع القادم حيكون عندنا quiz، يعني هذا الأسبوع إن شاء الله بهذا المختبر، مختبر ال viscosity. فأهم شيء طلاب تركزون على القوانين وشلون أقدر أحسب ال viscosity وأحسب أنواع ال viscosity من خلالها. يعني إحنا أول قيمة لل viscosity أقدر أحسبها من المعادلة العامة، بعدين الأنواع الباقية من ال viscosity راح نقدر نحسبها من عنده. احنا مطبقين لكم الارقام، يعني تقدرون تستعينون بيها. هسه مثل ما شرحتها مطبقين الارقام، يعني شلون بالبدايه انت تحسب ال viscosity لل unknown liquid من المعادله العامه. طبعا المعادله تنكتب والرموز مالتها تتفسر، كل رمز شنو معناته، بعدين تجون تطبقون الارقام وراها. اذا تشوفون هي المعادلات جدا بسيطه وسهله، ووحده مرتبطه بالثانيه، يعني ال relative بعدين ال specific تعتمد على ال relative، بعدين ال reduced viscosity تعتمد على ال specific، اقسمها على التركيز. بس عندنا ال intrinsic viscosity نقدر نحسبها لو من الرسم لو من معادله خاصه بها. اكو احد عنده استفسار؟